Hola, buenos días. Bueno, pues ya estamos otra vez por aquí. Acabo de recibir esta pala de un cliente, es una Vávola Viper y bueno, ya tengo marcado dónde está la reparación. Me voy a ir acercando y ahí veis que está ahí la reparación. Así me acerco, se ve, ¿no? Bueno, pues veis cómo se hunde la tela, seguramente haya partido todas las telas. Entonces, llega hasta aquí, hasta el canto, ¿veis? Y llega hasta aquí. Entonces, nada. Vamos a proceder a lijar, sanear, ver cuántas telas ha partido. Vamos, seguramente haya partido todas las telas porque cuando yo pongo el dedo y se hunde las telas. Entonces, pero bueno, ya le he dicho que ha hecho perfectamente. Paras un par de días o tres. Reparamos, frenamos esa salida porque seguramente si sigue jugando este talado se hubiese ido a buscar otro, el próximo, hubiese ido a buscar otro que esté al lado de ahí. Entonces hay que parar, siempre hay que parar, preferiblemente parar un par de días o tres, y yo digo, reparamos, frenamos y sigue jugando. Así que nada, aquí os enseño una reparación para que lo veáis. Y bueno, pues nada, vamos a proceder a ello y ya iré haciendo otro vídeo cuando ya la tengamos reparada. A ver si os gusta cómo ha quedado. Así que nada, espero que os haya gustado el vídeo. Ahí lo tenéis. Un saludo y hasta la próxima. Chao.